Tripura Police ni transfer order saklaijakha. Tripura Police ni kwbangkuk naimwthang rokno transfer khlaijakha. Tini May talni 29 salmari sangrong salo Tripura Police ni transfer order saklaijakha. Tripura Police transfer khlaijaknai rokni bisingo khorok 29 rokno transfer khlaijakha. Khorok 29 rokni bisingo puilani mung wngkha Sipaijala hangkorni Jatrapur thanani SI Subhankar Saha, bono transfer khlaijakha Anando Bazaro. Aboni yagulo Sipaijala hangkorni Bishalgarh thanani SI Kopil Polno Thalchhorao transfer khlaijakha. Sonamura thanani SI Jayanta Dasno transfer khlaijakha Korbuko. Kolomchhora thanani SI Arun Debbarmano transfer khlaijakha Vankhmun thanao. Aboni yagulo Bishalgarh thanani SI Mridul Mojumdar transfer khlaijakha Samonu thanao. Baijalbari outpost ni SI Ripon Ochoi bono transfer khlaijakha Anando Bazaro. Madhupur thanani SI Dipjyoti Das bono transfer khlaijakha Manikpur thanao. Aboni yagulo PR Bari thanani SI Sujit Sarkarno transfer khlaijakha Notun Bazaro. Bilonia Police Court ni SI Partho Sarathi Bhumikno transfer khlaijakha Silasuri thanao. Sangrong salo jotowi khorok 29 rokno transfer khlaijakmani transfer order saklaijakha. Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakeba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative, tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.